Halo pemirsa, bertemu saya kembali bersama Eka Jil. Ini saya lagi berada di pemakaman kuno pemirsa. Saya itu nggak niat cari hantu, hanya mereview tempat ini saja ya pemirsa. Ya kayak gini nih pemirsa tempatnya. Saya belum merinding ini pemirsa. Saya itu cuman takut ular pemirsa. Itu pohon kamboja. Tadi ada bau wangi pemirsa. Komplek pemakaman tua. Lampu saya kurang padang pemirsa, jadi nggak kelihatan apa-apa. Kembali ke lokasi yang sama pemirsa, karena tadi belum puas mereview tempat ini. Belum ada apa? Greget. Loro papat loro enem itu iki wis dadi melas menit ya. Di lokasi kedua pemirsa, lampu saya ini gelap pemirsa. Nanti saya tak beli lampu yang lebih terang lagi pemirsa.
Ya sudah pemirsa, sekian dulu pemirsa, dan terima kasih.